bakit man daytoy lang nga ay nalakay ni kamadanaga tanapig sa pailatoy lang na ang pabarakan katiyak pat naghirabi ang nasalinsin anabara arakot mo apay lakay ng isugsuka takis bungay limlibay ko nabayagan na nagdanata hirabi na kinarita anatakit na talae ang inayan tinggat tungkol tanim ngemitan ta lumakay kan kapuka din kumakit na itilang nga agmenopos ako nada agkabaw no daduma ay wen nakay di mo agam din kapag kinaare ingka pukawin dahil di kari-kari asisya kulain di ka ay etin aging ganan tumpal tanin kung bakit man daytoy lang nga ay nalakay ni kamadanaga tanapig sa pailatoy rik na kung pabarakin katiyak pat naghirabi ang nasalinsin anabara arakot mo apay lakay ng isugsuka takis bungay limlibay ko nabayagin na nagdinata nirabi ang kinarita ananakit na talae aging nayan tinggat nung katanim ngemitan ta lumakay ka napuka din kumakit na tilangan agmenopos ako nada agkabaw no daduma ay wen nakay di mo agam din kapag kinaare inka pukawin dahil di kari-kari asisiyang tulahin di ka ay ayatin aging ganag tupal tatin ay wen nakay di mo agam din kapag kinaare inka pukawin dahil di kari-kari asisiyang tulahin di ka ay ayatin aging ganag tupal tatin di ka ay ayatin aging ganag tupal